pawng kan kam ah ral le sa le rai karlak zongah Pathian nih a kan ven i tuchun ni caan February thla zarhkhatnak zong dam le lawm tein a kan phakter lawng si loin a hmai kawl kho ṭhan ding le a bia he a hla he amah thangṭhat kho ṭhan ding in caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun ni caan ah hika hmun ah biakinn ah a rami fanu fapa nan si ah online in a kan zohtu fanu fapa nan si ah kan Pathian Jesuh nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Sicun kan caan thawknak dingah keimah nih thlacamnak ka vun nei ta la. Hallelujah! Misual a kan daw zungzaltu kan biakmi kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih hmasa bik ah na min thiang kan in thangṭhat. Na fale kan tlawn, kan len, kan vah, kan kalnak kip ah Bawipa nangmah nih na kan kilven, na kan zohkhenh i Bawipa tuchun ni caan zongah nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi Bawipa na kan pek ṭhanmi hi Bawipa nangmah thawngin a si timi kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. Jesuh na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa tuchun ni caan ah Bawipa nangmah thangṭhatnak hram kan thok cang la. Thlarau Thianghlim Bawipa nangmah nih kan telpi law nangmah kan in thangṭhatnak Bawipa a hram thok in a laifang a dongh tiang nangmah nih kan umpi ko sawh tiin nangmah sawm bu in Khrih Jesuh na min au in thla kan cam. Amen. G. Vancung khua a ummi kan Pathian nih kan zapi tein Bawipa ṭihzahnak in kan dir hna lai. Vancung khua a ummi kan Pathian nih. Vancung khua a ummi kan Pathian nih. Baibal i a kan dawtnak kha a chim. Cu cauk ah bia ṭha tampi ka hmu. Tampi ka hmu. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Dawtnak a si. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah ka ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Amah kha philh in lam tlau hmanh ning law. Philh i lam tlau hmanh ning law. Ka tlaunak hmun kip ah ka ruah ko. Jesuh dawtnak kha ka ruah ṭhan tikah. Ka ruah ṭhan tikah. A kut chungah rianrang in ka thi ko. Rianrang in ka thi ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Ka dawt caah ka lung a lawm ngai. Jesuh a ka dawt, amah ka dawt ve. Jesuh a ka dawt, amah ka dawt ve. Ka tlaunak hmun kip ah. Dawtnak in vailam ah a lu an hau. Jesuh a ka dawt ngai te a si ko. Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah man ka a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah. Ka hla bik cu mah hi a si lai. Cu mah hi a si A zungzal dong loin vanram ah khin. Vanram ah Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. A ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah man ka a ka dawt caah ka lung a lawm. Amah kha philh in lam tlau hmanh ning law. Amah kha philh i lam tlau hmanh ning. Ka tlaunak hmun kip ah ka ruah ko. Hmun kip ah ka ruah ko. Jesuh dawtnak kha ka ruah ṭhan tikah. Ka ruah ṭhan tikah. A kut chungah rianrang in ka ti ko. Rianrang in ka ti ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Ka dawt caah ka lung a lawm ngai. Jesuh a ka dawt, amah ka dawt ve. Jesuh a ka dawt, amah ka dawt. Ka thlarau khamh awkah Jesuh a ṭum. Dawtnak in vailam ah a lu an hau. Vailam ah a lu an Jesuh a ka dawt ngai te a si ko. Ka dawt ngai te si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Jesuh keimah ka dawt ca vailamtahnak kha huah cang. Jesuh keimah ka dawt ca vailamtahnak kha a huah cang. Keimah tlanhnak Keimah tlanhnak dawtnak kha ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmur ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a dang caah ka chim kho lo. Keimah ka lu nunter awkah ngaihchia Keimah ka lu nunter awkah ngaihchia sifahnak kha a huam. Amah a dawtnak a dang caah holy ka chim kho lo. Ka Bawipa na ngamnak ka hmu Pathian Ka Bawipa na ngamnak ka hmu. Pathian sinin a ka hal piak. Pathian sinin a ka hal piak. Thisen sungin a ka tlen cang holy Thisen sungin a ka tlen cang. Holy ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmu ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a dang caah holy ka chim kho lo. A ka tei tikah ka lawm i dinnak caah ka tei tikah ka lawm i Dinnak caan kha ka pek ko. Dinnak caan kha a ka pek ko. Ruahchannak a ka pekmi kha holy Ruahchannak a ka pekmi kha holy ka chim cawk lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmu ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a dang caah holy ka chim kho lo. Keimah ka lu nunter awkah ngaihchia sifahnak kha Keimah ka lu nunter awkah Ngaihchia sifahnak kha huam. Ngaihchia sifahnak kha a huam. Luchin an chin luchin ah sifah ka chim kho lo. Chin an chin luchin ah a sifah ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmu ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a dang caah holy ka chim kho lo. Ka Bawipa na ngamnak ka hmu Pathian sinin a ka hal piak. Bawipa na ngamnak ka hmu. Pathian sinin a ka hal piak. kan caw. Holy, ka chim ko lo. A ka neih tikah ka lawm i dinnak ca kha ka pek ko. Neih tikah ka lawm i Dinnak ca kha ka pek ko. Dinnak ca kha a ka pek ko. Ruahchannak a ka pekmi kha holh in ka chim cawk lo. Ruahchannak a ka pekmi kha Holh in ka chim cawk lo. Holh in ka chim cawk lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmur ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a dang cawk Holy ka chim kho lo. Le kan caan kan pe thluahmah ko hna la kan pumh hruaitu dingah Bible ca ka von rel lai. Sau nawn tein ka von rel lai. Bawipa rat lainak ni, ni le caan hi ca in kan in kuat hna a herh lo tiah u le nau hna kan ruah. Zeicahtiah zan ah mifir an rat bantuk khin Bawipa ni cu a ra lai ti kha nanmah hrimhrim nih nan hngalh ko. Mi nih zeizong vialte a dai dih ko i a him dih ko an ti lio te ah khin rawhnak nih cun an den hna lai. An luat kho lai lo. Nu cungah a tlungmi nau nganfah bantuk khi a si lai. Sihmanhsehlaw u le nau hna, nannih cu mui padap chung i khua a sami nan si lo i mifir bantukin cu ni nih cun nan si. Sihmanhsehlaw u le nau hna, nannih cu mui padap chung i khua a sami nan si lo i mifir bantukin cu ni nih cun a thlauh in an thlauh hna awk a si lo. Nannih cu nan dihlak in ceunak mi nan si, chun mi nan si, zan mi nan si lo, muih muihnak mi zong nan si lo. Cucaah midang bantukin kan i hngilh awk a si ti lo. Kan i ṭhangh awk le lungfim tein kan um awk a si. Mi an i hngilh cu zan ah a si. Mi a si mi zu mi zu an rit cu zan ah a si. Sihmanhsehlaw kannih cu chunmi kan si caah lungfim tein kan um awk a si. Zumhnak le dawtnak cu kan phaw ah kan i hruk awk a si i khamh kan i ruahchannak cu luchin ah kan i chinh awk a si. Pathian nih a thinhunnak in awkah khan a kan chim lo. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin khamhnak hmuh awkah a kan thim. Cathiang kan relmi, kan dihlak caah kan biakmi kan Pathian Jesuh nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Si cun thangṭhatnak hlei ah kan kal colh ko hna lai i kan naunu biak hlei iang Pathian hlasa ding in Jesuh Khrih min in kan vun sawm hna. Tuzing caan ah mah thangṭhat kho ṭhan dingin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa sunparnak ding caah van lei pa bik timi si le. Thank. ka thlah thlang bal lo Bawipa a kut cak in a ka hruai i Jordan tilet cu tho hmanh seh amah nih a ka tan. Van ah nangmah kan ngei caah lei ah herhmi dang ka ngei lo. Van lei pa ṭha ka ngeih hnu ahcun amah ah mangṭam a um lo. Amah ah sifahnak um lo. Amah ah ngaihchiatnak um lo. Cu nun cu hrawmhmi kan si. Mitin kan lei taksa cu ṭum chungin derthawm hmanhseh mit in hmuh lo chunglei nun ah na ṭhawnnak na langhter tawn. Thangchiat le mualphonak ram ah ṭhut le dir zia na ka cawnpiak. Ka fa dawt maw lampial sual lai tiin vengtu pa na si. Van ah nangmah kan ngeih caah lei ah herhmi dang ka ngei lo. Van lei pa ṭha bik ka ngeih hnu ahcun amah ah mangṭam a um lo. Amah ah sifahnak um lo. Amah ah ngaihchiatnak um lo. Cu nun cu hrawmhmi kan si. Vawlei ah mifim mithiam le muidawh samṭha zong an tam ko. Cu hna lakah santlai lo cem fa a bih zuntu ka pa. Na mit falai bang na ka ven. Ka tlinlonak hmuh piak loin miṭha bang na ka cohlan hi ka phut lo thluachuah a si. Van ah nangmah kan ngeih caah lei ah herhmi dang ka ngei lo. Van lei pa ṭha bik ka ngeih hnu ahcun amah ah mangṭam a um lo. Amah ah sifahnak um lo. Amah ah ngaihchiatnak um lo. Cu. Amah ah sifahnak um lo, amah ah ngaihchiatnak um lo, cu nun cu hrammi kan si. Kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. A ṭha kho taktak si kan biakmi kan Pathian Jesuh nih hmailei a nunnak lamthluan ah thluachuahnak he umpi zungzal ko seh. Sicun tu chun ni caan ah Pathian thangṭhat ding kan rat tikah kan taklawng si loin Pathian sinin kan hmuhmi kutput thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, thlaithar in siseh, Khrihfabu ca a zaw a fakmi a herh a ti ning in Reverend Sa Ung nih thlacamnak a kan ngeihpiaknak caan si ta hrih lai. Thla kan cam lai. Kan Pathian, nika le arfi le thlapa, fing le tlang le lei le lung le lungpang, chengpalang, zeizong vialte, mitin hmuh khawhmi, hmuh khawh lomi, a ser a siami, utu le pengtu Bawipa, nangmah mui keng tein van le vawlei an sermi minung hna na kan dawt vel na kan ngeih. Maw Bawipa, kan tlin kan tlak lo pin le na sinah thla kan cam khawh le Maw Bawipa kan i zuam khawhnak zeihmanh um lo piin kan nunnak na kutzung him tein na kan chia i tuni caan tiang lunun ngandamnak le Maw Bawipa online in nangmah thangṭhat biak khawhnak na hla ngai khawhnak le na bia ngai khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah na cungah kan i lawm tuk kan Pathian kan Bawipa Jesuh nih min thangṭhat si ko seh. Liangngan bikmi Bawipa kan sining vialte kan theih hngat hngaltu ka Pa nangmah na si caah tu suimilam caan ah zawtnak le fahnak in damlonak le zawtfahnak in Bawipa ummi kan u kan nau kan nu kan par caah Bawipa na sinah thla kan cam. Maw Bawipa hika ram ah Maw Bawipa na thawngṭha tlamtling Maw Bawipa cun kan Pathian dirpi in Maw Bawipa dirkam in a ṭhancho khawh nakhnga ding ca rian kan ṭuanpiaktu na salpa kan pu Reverend Ral Bawi zong Maw Bawipa atu hi Maw Bawipa cun kan Pathian peng quarantine um lio si nangmah nih zohkhenh kilven law damnak le ṭhawnnak pe law Maw Bawipa quarantine i dih tikah tluangtlam tein sizung le sikhan ah Bawipa IPA sibawi te hna sama te hna an mi thilri vialte hna na hman piak hna i takpum i mi damlonak le zawtfahnak an hmuh piak i Bawipa cu ne thla te Bawipa an thlop i dam te le Bawipa hmaipan te le lunglawm tein rak kir ṭhan khawhnak tiang maw Bawipa a khual tlawnnak le Bawipa sizung a kalnak vial lamthluan vialte sizung le maw Bawipa thilri le sibawi sama vialte nangmah kut thiang ah tharin kan chanh nangmah nih kan hman piak hram ko law Bawipa lun ngandamnak he vawlei cungah mit kan deipi in Khrihfabu caah siahernak le maw Bawipa a thlacamnak vialte vawlei cungah maw Bawipa tuah ṭuan khawhnak caan ṭha kan pek piak rih ko law tiah na sinah thla kan cam. Kan Pathian cu lawng silon pa thanglei zong maw Bawipa damlonak le zawtfahnak in Bawipa turai Bawipa a zawt lio si maw Bawipa taksa pum ah taksa ṭhawnnak Bawipa maw Bawipa nangmah nih na pek i nikhat hnu nikhat a ṭhawng chin i Bawipa dam chin i maw Bawipa cum na tluang tlam te le hmai pan tein lunglawm te Bawipa dam piannak tlamtling a hmuh khawhnak a ding caah na vapa cungah na damnak le na lawmdainak cu a cungah ni bantuk va tlanter law ruahpi bantuk va surter law maw Bawipa cun kan Pathian an chungkhar ah Bawipa lawmnak Bawipa va tlunter hram ko lo tiah na sinah thla kan cam. Cu lawng si lo maw Bawipa cun kan Pathian hika inn ah ai kuami sizung sikhan ah ummi maw Bawipa cun kan Pathian saupi a zaw i silai in ai thlop i ei ding ei ding lengmang mi vialte hna ca zongah thla kan cam. Ka Pathian nangmah nih an i zohkhenhnak an i kilvennak an ei an dinnak sil ai ti le rawl dor khat le tlang khat te zong kha Bawipa nangmah nih an taksa pum ah maw Bawipa ṭhawnnak maw Bawipa petu ding ah hman piak hna law teinak petu ding ah hman piak hna law a rok a ralmi vialte le a zangdermi vialte ṭhawnnak le remtu ah Bawipa nangmah nih thluachuah pe hna law cutite cun dam hi te le Bawipa khingzang te le hmaipan tein kum tong le kum 20 le kum hnih hi an tan chuak khawhnak tiang a nunak vialte nangmah kut ah kan chan. Maw Bawipa na damnak he lam hruai ko hna. Cu lo selo Bawipa cun kan Pathian kumkhua upa lei simi kan nu le kan pa vialte hna maw Bawipa an ca thla kan cam. Nangmah nih lunnunnak le ngandamnak le chan saunak nun saunak kan pek piak rih ko hna. Kum thong le kum 20 le kum nih hi maw Bawipa chuaklak in an kan nunpi tluangtlam tein Christmas le kum thar lei zong an kan phanpi khawhnak hnga ding ca Bawipa thla kan campiak hna. Cu lawng si lo maw Bawipa cu kan Pathian hika kut chungah a um i maw Bawipa a lengle chuahvak mi le a tuah ṭuanmi ngakchia mino upa kan dihlak vialte khonden sualnak tlurel sualnak accident cang sual kho phun zakip in le tlaihkhihnak le maw Bawipa sualpalnak phun zakip in him tein Bawipa na kan chia i ralrin thiamnak le maw Bawipa cun kan Pathian oh hallelujah nangmah sinah i pek thiamnak zong nun kan chim i Bawipa lam kan hruai law kan nun an chung him te kan chia ram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa ral ruangah mah le khua le ram lei ah le hmun dang ka dang ah ai dor i himnak a kawlmi kan nu kan pa maw Bawipa kan u kan nau vialte hna ca zong ah thla kan cam. An vai dornak le himnak an va kawlnak ah le an khuasang tuntunak ah maw Bawipa nangmah nih taksa ngandamnak Bawipa va pe hna law ngaihchia tli tlanak vansan au khuaruahharnak le ṭaihramnak chung i him te chia hna law maw Bawipa ni le puan le fen lai le taksa ngandamnak kong ah maw Bawipa mi mit zoh in lo nak a ding ca mi vialte maw Bawipa Jehovah Jireh nangmah nih Bawipa na chuahnak an cungah tlunter zungzal law caan ṭha caan sunglawi caan rem a phan tikah lunglawm te le thanuam te Bawipa an kutsannak hmunhma le khua le ram in nangmah kan in thangṭhat i nangmah kan in biak ṭi. Maw Bawipa na min kan sunlawi ti khawh nakhnga ding caah Bawipa kan nunnak vialte na kut chungah him te kan chia rih ko law tiah Bawipa nangmah sinah thla kan cam fawn. Tuni zong maw Bawipa nangmah thangṭhat biaknak hmun ah maw Bawipa mi zapi in Bawipa chuah le maw Bawipa pumkhawm kha vawleicung pumpi huap in Bawipa a tlungmi rai ruangah maw Bawipa kan i ralrin rih lio caan a si. Ka pa zei si khom ah maw Bawipa cun ka Pathian pum khawh a si lo caah le kan i ralrin caan a dih rih lo caah Bawipa nangmah sin in na hmumi suingun chawva tangka phaisa le maw Bawipa saṭil arva le maw Bawipa cun kan Pathian an chuahpi na thluachuah kha na hmaika le na ke ram ah an rak put. Hi vialte hi Bawipa a rak putu chungkhar pumpak tuahṭuannak kawhawlnak vialte a thei hngaltu nangmah na si. Na thluachuah rel cawk loin maw Bawipa nangmah na thlen hnawh zungzal hna law tuah awk ṭuan awk maw Bawipa rian pe zungzal hna law tuah khawhnak ṭuan khawhnak thazaang ngandamnak nangmah nih pe zungzal hna law maw Bawipa na khuan na ram na min ca Bawipa nangmah nih hmang zungzal hna law nifatin te nun lai mi ni le caan chung zongah ni le puan fen lai ti la rawl ei le din in a lo ah mi mit zo le maw Bawipa vansang au le khuaruahhar in am lo nak ding ca an mi vialte kha an her tikah an hernak hmun ah an her zat in na thluachuah he maw Bawipa ṭhum thlak zungzal ko hna law tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan lakah Bawipa cang cuahmah mi le tlung cuahmah mi rai zong maw Bawipa nangmah nih na kan teipiak cuahmah ca na cungah kan i lawm. Hi vialte hi kan miphun le kan khualipi le kan ram in a ṭian thai khawh nakhnga ding ca vawleicung pumpi in mifim mithiam vialte hna nih i zuam in raikham si le damnak si an ser chuahmi maw Bawipa tlamtling tein mi kip sin tiang vawlei kil thiang mi tiang maw Bawipa a phan in cute cun hi rai in maw Bawipa thinphang thlalau in le maw Bawipa vansang au khuaruahhar in kan um ti lo nakhnga ding ca Bawipa nangmah nih thluachuah kan pek piak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa cu lawng si lo, maw Bawipa vawlei cung pennak chung a nawl ngeitu kan Pathian nangmah na si. Nangmah nih maw Bawipa cungnung kan Pathian itu kan ram ah a cang cuahmah mi ral ruangah maw Bawipa thinphang thlarau in kan um lengmang mi maw Bawipa za a long mi Bawipa lung a lawm mi dinnak le felnak ṭan in thanuam te le lunglawm tein na rian kan ṭuan khawh nakhnga ding caah maw Bawipa uknak thar pennak thar khua van deiter law ni van tlanter hram ko tiah Bawipa nangmah kan in sawm ko. A tuah a ṭuan ai zuami vialte hmun kip le ka kip maw Bawipa thingtang le ramtang in ai zuami vialte hna le thla a cammi vialte hna le saduhthahnak in maw Bawipa nangmah sinah a ukhuangmi vialte hna an rian ṭuannak le na hmai an kawlnak le an i zuamnak le thlenremnak ding caah le maw Bawipa zalonnak ding caah le cozah thar le pennak thar le uknak thar caah maw Bawipa an tuanṭuannak vialte nangmah nih thluachuah pe hram law maw Bawipa kum 20 le kum 2 rimrim ah maw Bawipa cormaka Pathian cu ni ceu do le khuaceu ṭha cu maw Bawipa a vung lang khawh nakhnga ding ca le kan pan khawh nakhnga ding ca Bawipa kan in sawm fawn. Ngaihchia mitli tla le thinphang le thlalau in kan um lo nakhnga ding ca maw Bawipa cunglum kan Pathian nangmah nih kan nun lam hruai law a tlungmi vialte chungin chuak lak in kan tan khawh nakhnga ding ca maw Bawipa cunglum kan Pathian kan lungthin in timcia tein kar a langmi le a zeilei paoh in maw Bawipa kan Pathian timcia tein a nunnak a lungthin a thlarau a taksa ai tim cangmi maw Bawipa cunglum kan Pathian kan si khawh nakhnga ding ca Bawipa nangmah kan in sawm fawn. Kan Pathian hi bantuk hi Bawipa hmailei zar le maw Bawipa hmai zar chung zong ah lam kan hruai tluangtlam te nangmah thangṭhat biak khawhnak chan ṭha chan sung le kan pe hram ko. Tuni maw Bawipa pum khaw in maw Bawipa meeting kan tuah lai mi zongah Bawipa nangmah nih kan telpi law nangmah duhmi kha nangmah duhpiakmi ah khan kar kan lan thiam khawh nak ding ca lam kan hruai kan umpi hram ko tiah na sinah thla kan cam. Tuzing hi na chin bia a chimtu phuangtu ding na salpa a murka le kut le ke le mi le na le lei le dang le awl an vialte nangmah nih kan hman piak in a thei ngaitu vialte hika ah ra chunte sinah seh online i hmun dang ka dang ri le ralin a rak kan hrawmmi vialte zong an lungthin ah an nunnak ah kan nunnak ah maw Bawipa cung ka Pathian timcia ralring tein hmailei kar kan hlantertu ni bi le ni minung na salpa mur laka in van chuahter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan chan kan ram kan lai kan dong tiang nangmah nih kan hruai thihnak nih tei kholomi kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Hmaizar program ka rak thanh ta lawlaw ko lai. February ni ni 12 si lai hmaizar online pumh ṭhiamṭhiam a si lai. Hi ti bantukin rai a ṭha deuh ko nain kan i ralrin rih ca le kan pale pawl nih ralrin hi a ṭha an ti. Cun vawleicung pumpi in mifim thiamnak zong nih ralrin a ṭha an kan ti caah le kan ram zong ah khuta lei ah a zaw a fakmi an um pah lengmang hna i hika zong an rak panh khua le ram zong ah hika lei damlonak le zawtfahnak lei in a ṭuanmi COVID committee lei in an va zuan hnawh hna, an va check hna, sii le ai hna an va chanh hna ti lengmang in kan si rih caah online pumh kha si rih lai caah hika cu lio i caan a hmangtu ding ah Pathian bia kan chimtu ah Reverend Thla Thawn kan chap pastor si lai. Chairperson ah Reverend Van Tha Cung, solo a pakhat Mr. Lal Ceu Hnin, Mr. Bawi Cung Ceu si lai. Cheuhra cheukhat tawlreltu ah Pu Than Hai, Pu Biak Kung hna an si lai. Chaw ca le Khrihfabu caah thlacam Pastor Khua Kung a si lai. Thluachuah petu ah Reverend Tin Hei nan si lai. Kha vialte kha hmaizarh atu tik online pum i ṭuanvo a neitu ding kan si hna lai. Thei lomi zong sual sile theihter khawh kha kan i zuam hna lai. Pum khawh in church board meeting kan nei hna lai ti kha thawng ka van than duhmi si. Lunglawmnak tampi ka nei. Sile thangṭhatnak hla in kan caan kan peh thluahmah hna lai i hika hmun ah kan naunu Bawi Hlei Cuai Jesuh Khrih min in kan vun sam ṭhan hna lai. Lunglawmh zapei bengh bu in sawm hna usih. Damnak he lam a kan hruaitu kan Pathian Jesuh Khrih a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Na dawtmi nih kan duh tuk, kan dawt tuk tiin a hmur le ka in nifatin chim ko hmanh seh. Nifa tlon lennak ah na duh lo ding le a lungfahnak thil na tuah cun dawtnak taktak a si lo. Cu bantuk dawtnak cu ka lo dawtnak a si. Jesuh Khrih kan dawt bik kan ti. Jesuh Khrih kan duh bik kan ti ṭung. lungfahtertu le a ngaihchiattertu kan si ṭheo tawn. Kan thi ding a kan thihpiak i kan tuar ding a kan tuarpiaktu cu a dawtnak cam kho si lo a ca zumhtlak kan nun hi a kan dawtu Bawipa kan dawtnak te te a si. Na chung chuakmi fanu le fapa hna zong kha hnukthlum le ti le rawl thaw in a cawm hna i nifa tlong lennak ah na duh lo ning le na lungfahnak thil a tuah cun dawtnak taktak a si lo. Cu bantuk dawtnak cu ka lawng dawtnak a si. Jesuh Khrih kan dawt bik kan ti. Jesuh Khrih kan duh bik kan ti ṭung. Siseh nifa kan nunnak ah a duh lo thil kan tuah peng. A lungfahtertu le a ngaihchiattertu kan si ṭheo tawn. Kan thi ding a kan thihpiak i kan tuar ding a kan tuarpiaktu cu a dawtnak cam kho si lo a ca zumhtlak kan nun hi a kan dawtu Bawipa kan dawtnak te te a si. Na dawt bikmi na nupi na pasal zong nih na ca zumhtlak in ka nung lai ti ko hmanh seh. Nifa tlong lennak ah na duh lo ning le na lungfahnak thil a tuah cun dawtnak taktak a si lo. Cu bantuk dawtnak cu ka lo dawtnak a si. Jesuh Khrih kan dawt bik kan ti. Jesuh Khrih kan duh bik kan ti ṭung. Siseh nifa kan nunnak ah a duh lo thil kan tuah peng. A lungfahtertu le a ngaihchiattertu kan si ṭheo tawn. Kan thi ding a kan thihpiak i kan tuar ding a kan tuarpiaktu cu a dawtnak cang ko si lo a ca zumhtlak kan nun hi a kan dawtu Bawipa kan dawtnak te te si. Jesuh ca zumhtlak nung u sih. Jesuh ca fek te dir u sih. Jesuh a ngaihchiatter hlah, Jesuh a lungfahter hlah, Jesuh lawmhter cang u sih. Kan thi ding a kan thihpiak i kan tuar ding a kan tuarpiaktu cu a dawtnak cam ko si lo a ca zumhtlak kan nun hi a kan dawtu Bawipa kan dawtnak te te si. A kan. kan dawtu Bawipa kan dawtnak te te si. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pek te ko seh. A ṭha kho taktak kan i lawm taktak si Bawipa nih hmai le a nunnak lamthluan zongah thluachuahnak he umpi ko seh. Khrihfabu chungah kan in zohthlami aw ṭha tampi nan um nihin ni tiang online hi cat lo tein kan tuah zungzal. Hi chung zongah kan nau le pakhat hnu pakhat kai manh lo eh ti lo tein el lo tein nihin ni tiang caan na kan hman piakmi cung zongah hin nan sinah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Kan Pathian Jesuh nih hmailei nan nunnak nan lamthluan ah a ṭha bik in thluachuahnak he lam in hruai zungzal ko hna seh. Secun thawngṭha bia lei ah kan kal colh ko hna lai i kan chim bantukin hika hmun ah thla kan campiak zungzal mi kan pu thla hnih reng lo rengkun ah aa pia. Nihin ni ah cun dam le lawm tein Khrihfabu he kan i ton khawh caah hin Pathian cung zongah kan i lawm i kan pu cung zongah kan i lawm. Sicun ai timhtuahnak vialte kan biakmi kan Pathian Jesuh nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Lunglawm zapei beng bu in sawm hna usih. Sile tuing caan ah Bawipa dawtnak nanmah te cio in va kawl u timi hi Khrihfabu le chungkhar le pumpak nih kan tem tawn i a hleice in keimah zong tukum ah Pathian dawtnak a hleice in ka hmuhmi ka ruah tik hin phundang in chim ahcun Khrihfabu dihlak hmai ah lunglawmh bia langhter ning law ti hi ka duh. Kum thong hnih le kum 15 khan tiang khan cun mithmaan he hin Pathian rian ka ṭuan tiah chim ning la ka palh lai lo i 18 tiang kha hi bantuk hin rian ka ṭuan i tlamtling in ka ti kho lo. 15 tiang kha cu Bible ca hi kai put khawh i ka hman khawhmi si. 15 hnu 18 hnu khan cun hi Bible hi zeitik hmanh ah kai put kho ti lo. Cauk put in Pathian rian ka ṭuan. Khrihfabu zong nih nan thei thlu lai lo i 18 te khan Malaysia an ka sawm i ka va kal tikah Bible cu kai ken ko nain ka hmang kho hrimhrim ti lo. 18 cun ka hmang kho hrim ti lo. Hi tape hi an ka cawkpiak i ka chungle nih hika hin ngan dohpi in ṭial ciami si caah matin Pathian rian ka ṭuan i asinain 18 19 khan hi hi zong ka hmang kho ti lo i innkil lungbunh te hna azi paw ruakvui te hna le mithi um tik hna zongah ka kut in ka ṭial i nganpi in cauk in ka ṭial i asinain cu zong cu ka ti kho ti lo i 20 le 21 hi cu ka bai hat bu in Pathian rian ka ṭuan. Cucu Pathian nih a theihmi Khrihfabu hmai ah chim ka duhmi si i a fak ti hi a fak tuk a fak tuk taktak mi dirhmun ah ka dirhmun a phanmi si nain tuten ah kan Khrihfabu district headquarter chat upa vialte le kan nu le hna bawmhnak le thlacamnak le ramchung ramleng ummi kan tu kan fa kan u kan nau kan ni kan far thlacam piaknak le suingun chawva bawmhnak thawngin tuten ah ka mit a pahnih tein Dr. Chaw Su Mang in operation kai tuah i atu cu tlamtling tein hlan lio i Pathian nih a ka sermi nakin a ṭha deuh vak kan ti lai cu a ṭha deuh vak khi si le a ṭhat tuk lei khi mithmaan benh a hau a ceu tuk deuh tikah ka mit kha a luan deuh le duhsah deuh tein mithmaan in ṭhing a haumi khi si le cucaah cun kai lawm tuk le caan saupi nihin hi tehte ka khang lai tiah ka ruat i hmaizerh tu ah Pathian bia ka chim lai tiah thla kai cam nanh rengkun in asinain lunglawmh bia le tehte khannak cu chim caan a tampi ko i inn i lennak zongah chim khawh si lamton zongah chim khawh si cun inntual zongah i ruah khawh si i phone zong in i chim khawh si ko ca khan Pathian bia tu ka chim ṭhan lai i duhsah tete in hawikom cingla he kan ṭhut pum tikah tam u cu Rengkun zong in ka chim cang ka chim cang i anih zong an ni len ramleng zongah pakhat te van tanh ka duhmi cu Rengkun cun bawngbi tawi le pawsiat doh in tlon len a si i kan phanka ka fapa he bawngbi tawi kan i cawk i anak mi te ka duh tawn kei cu thil nak hin anak mi ka duh ka thil paoh hin zeitik hmanh ah bawngbi nak la angki nak deuh hi kaa hruk tawn mi si cu a ngia lo mi nih cun ngiat hi nan hman lo cu nan thei lai lo le cucu anak mi te kai cawk ka ti i ka mit khat lei in ka tuah hnu ka zoh i a pia zong si ma cu ka ning zong khi sak ṭha te ka bih i khat lei mit a ṭhat deuh nain ka bih ka bih i a nak zong kai cawk mi kha pakhat kai cawk ṭhiamṭhiam i a thaizing ah zer kan an ka tuah hnu ni 14 hrawng ah khan ka zoh le coffee zong ka hmuh hui ma cu zeitin he ai pal dih ne ko cang he vawlei cung he ka ti a um ṭhan ni li ni nga a rauh hnu ah anak tein ka hmuh ṭhan le cu dirhmun tiang khi ka si aa phundang ahcun lam a bingbo zong khi ka lung a piang lo mah bu te cun motor ka mongh cit ngam ding zong kha rak si lo cit rai zong khi rak si lo mi dirhmun ka si mithi ruak ka vui zong ah te hin kai zohter le ka bai hat cia mi khi ka chim Bible cu si ko si cu ka service zong a sau cang caah ka hngalh ciami le ka thiam ciami le ka chim ciami tam tuk caah cu tuk dirhmun a si ca khan cucu nihin i hi Bible ca ka rel khawhmi le Bible phung ka chim laimi hi cu phundang chim ahcun mitthli a luang ko ee ti kha nan hmaika tehte khan i a donghnak bik ah ka chim ṭhan duhmi cu a ka dawtu le thla a ka campitu le suingun chawva a ka bawmtu sia ka hertu nan dihlak zungzal a nungmi kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Cucu kan bia donghnak ah si rih si law hi zong hi ka hmang ti tuah lai lo i hi Bible te ka ngeih tukmi Bible ca ṭhaṭha kai cawkmi dictionary zong hnih thum te kai cawkmi ka hman khawh ti lomi ka hman khawh ṭhanmi hi cu thlan khor in a nungmi Lazarus bantuk ka si ee ti kha nan hmaika tuzing hin chim ka duhmi si. Hi Bible ka neih komi i ka hman khawh ti lomi cu a fak tuk le hawi hi ka hngar tuk hna pulpit i ka rianṭuan hawi i Bible ca an rel i thlacam inn i Bible te na put i a fa nawnmi te a zit hna na put i an rel thliahmah khi ka mitthli a luang nawn ko sinain ka rak in ko mah vialte cu ka in le cucu nihin cu Bible te in kan rel piak hna lai i Rengkun ah kan dam lo lio ah khattelei ah kan dam lo hi Pathian dawtnak ngai a sinak tampi um. Hi ti ka mit a ṭhat lo hnu hin nanmah nih cun nan ka ti lo hmanh ah keimah tein kai zumhmi cu ka kai biatak deuh. Bible ka rel ning hi fak deuh in ka rel i thla ka cammi hi a tawite zong ah fak deuh in ka cam i Pathian sin kai pek ning hi fak deuh in kai pe ti cu nan hmaika tehte khan duhmi si. A nun le nun lo kha ka thei lo nain keimah lei cun kai biatak deuh ko ee hi harnak ka ton ruang hin Pathian rian kum tampi ka ṭuanmi lakah a dongh lei i ka ṭuanmi hin biataknak hi a um deuh ee ti zong kha van chim ka duh i hihi Mathai 24 hi timhcia tein um law um si law timi hi ka thinlung a lang i kan pastor pa ka hin Rebecca pa ṭuanvo a la Khrihfabu aiawh in ṭuanvo a rak kan lakpiaktu si i amah sin zong ka ti tar ding nan theih cun kan cha chairman zong ka chawnh i sihmanhsehlaw tlawmpal te biatang ka hei denh sawhmi si i keimah nih tar ding ka kai ruahmi si ko i cucaah cun mah hi ka tar i zarh ruk hrawng an chim cang pastor ka rian ṭuan hoi nih an van chim cia i a dang zong nih Khrihfa upa zong nih nan van chim te lai nu upa zong nih nan van chim cio te lai i nihin hi mah happy tlai in zei kan ti lai timhcia te kan umnak ding ca hin zeidah her inn saknak ding ah timhcia tein kan umnak ding ca hin a thilri khi a herh ko inn ca cun inn tung hna campheu hna thir te hna a herh ko ca cun inn ca khan inn kan timi hlan ah khan kan timhlam ding thil um i kan timhlam ding cu a thilri te kha si ko. Khrihfabu vancung kan kai dah ding ca hin a timhlamh ding a thilri te he um ko e ti kha ka langhter duhmi si. Cucaah cu mithiang Paul nih Efesa mi hna sin a ca kuat tik hna ah zeitindah ca ṭial a ca ṭialmi a thawkka ahcun Khrihfabu cu pum a si a ti. Khrihfabu pi biapi tuk Khrihfabu nan biapi tuk. Khrihfa upa hna nan biapi tuk nu upa hna nan biapi tuk. Khrihfa upa le nu upa rau law ti lio hna i rat lo hi cu a ti tuk ngamsam a meisei mi khi a si. Tlai phung zong si lo biakinn a ngeih in ngeih ding si. Kan chim hna biakinn a ngai ko mi le biakinn a rat ka duh ko a timi kan na dawn hna lo. Cucu philh hlah u. Jesuh min kan cah hna. Zerhchiar te kan na dawn hna lo. Bawipa nih thluachuah naan pe ko hna seh. Herh sawm len i a ra duh lomi nak sa cun a ra duhmi hi minung phung si ko. Bawipa nih khua khan te ko seh. Cucaah cun Khrihfabu hi pum a si i ti Khrih hi lu si e tiin a thawk. Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Cun Khrihfabu cu inn a si i Khrih cu a killu a si e ti Khrih ai tel lo na ngah lo e ti Khrihfabu cu nupi a si i Khrih cu va si e tiin a thawkmi um. Cu biafang cu ka rel lai i cu ka rel hlan te cun kan fanu Bethsy hlasa ding ka sawm ta lai. Amah hi an Pathian rian evangelist phun in a vak tuk mi an si. Caan zong kan pe kho set lo. Asinain tuten hi nu le pa sin lei ah kal dawh a si cang ti bantuk thawng ka theih tikah zan zan in fiang tein ka theihmi si i ka chawnh chommi si i cucun ra ko kan biakinn ah hla na sa ta lai na um le kan lawm tuk na kal si le donghnak bik bantuk te zong in hla na sa ta lai tiah keimah nih request ka tuahmi si i hika hmun ah a pi le pu a solo a cingla tiang in rau law ka til a ra kho lomi an ra kho lo hi keimah nih cun a lian nu le pa hna hi special ka sawmmi hna si nihin an rat lo si cun zeitik hmanh ah ka sawm ti hna la lo ti ka ruahmi si le ani nan ni nupa le bang cu langhan online zong thei ko hna seh zungzal in ra ko zarhpini chiar te van a thuam le ra ko tiin kan sawm hna le kan fanu be si cu kong lam van chim ta lawng ṭhat lo ca khan kan siang lo ngai ko le Bawipa na ke phau a hruai cun ka zong a kir ṭhan ko lai i Hakha member thai zong si ko la a hna tlak si le a va let ko lai i amah cu Pathian hruai ning si ko selaw ṭha tein kan ngeih piak la a mui zong nan zoh chih la a tungtai zong nan ngiat la zei ruang a donghnak phun khi a lo ca khan keimah zong ka lung a ṭha lo lama ca special in phungchim lai kan auh te lai ra law thaizing zei khom si tiah zan zan ka chawnh mi si a cung zong kai lawm tuk Bawipa na thar thluachuahnak pe ko seh Jesuh min kan sawm ta rih lai kan kut bei bu sawm tu hna sih amen hallelujah. Tuzing caan amah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi kan serpiaktu hmasabik ah kan biakmi kan Pathian Jesuh min thiang thangṭhat ko seh. Bawipa sunparnak dingah nun hruaitu ṭha bik timi hla thiang in thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Kan khualtlawnnak ram vawlei ah zei kan ton lai hngalh lomi ka nunnak thihnak le rawhralnak hna nih kul in zelh tawn cang. Khoi ah hin bawmhnak ka hmu lai i thinphannak in khatmi ka nunnak i lam hmuhsaktu Thlarau Thianghlim ka herh bikmi nang na si. Hnangamnak le lunglawmhnak tak pe kho tu cu Bawipa nang lawng si ca na sin rami cu zeitik hmanh ah na hlaw bal hna lo ca Jesuh Pathian nang lawng hi ka herh bik le duh bik mi na si. Na sinin tlau ṭhan ti lo dingin na dawtnak hri in ka ṭem zungzal ko. Ka nun ah nangmah mui cuang seh, ka sining dihlak vialte nih na min thiang cu thangṭhat zungzal seh. Bawi vialte lakah bawi bik na si ca keimah duhnak bang nung loin nangmah duhnak bang i nungmi si ka duh ee. Nang lawng kei ca nun hruaitu ṭha bik cu na si. Muihnak in khatmi vawlei ah aa tlong lengmi kei ka nunnak hi nifate in sualnak nih a ka lem lengmang. Ka hmuh i ka theihmi thil hna nih ka nunnak uk in rian a ṭuan tawn caah nun tei piaktu Thlarau Thianghlim tei khotu cu nang lawng na si. Hnangamnak le lunglawmhnak tak pe kho tu cu Bawipa nang lawng si ca na sin rami cu zeitik hmanh ah na hlaw bal hna lo cia. Jesuh Pathian nang lawng hi ka herh bik le duh bik mi na si. Na sinin tlau ṭhan ti lo dingin na dawtnak hri in ka ṭem zungzal ko. Ka nun ah nangmah mui cuang seh, ka sining dihlak vialte nih na min thiang cu thangṭhat zungzal seh. Bawi vialte lakah bawi bik na si ca keimah duhnak bang nung loin nangmah duhnak bang i nungmi si ka duh ee. Nang lawng kei ca nun hruaitu ṭha bik cu na si. Thaizing kong zei ka hngal kho lo. Thaizing nih zei chuahpi lai zong hngal lo. Ka nunnak nih zei ton lai hngal loin tlong lengmi ka si cha. Thaizing kong hngaltu ka Bawi Jesuh, a ngeitu le uktu Bawi na si ca nangmah he kan kal ṭi ahcun ka ṭihmi zeihmanh um lo. Hnangamnak le lunglawmhnak tak pe kho tu cu Bawipa nang lawng si ca na sin rami cu zeitik hmanh ah na hlaw bal hna lo ca. Jesuh Pathian nang lawng hi ka herh bik le duh bik mi na si. Na sinin tlau ṭhan ti lo dingin na dawtnak hri in ka ṭemh zungzal ko. Ka nun ah nangmah mui cuang seh, ka sining dihlak vialte nih na min thiang cu thangṭhat zungzal seh. Bawi vialte lakah bawi bik na si ca keimah duhnak bang nung loin nangmah duhnak bang i nungmi si ka duh ee. Nang lawng kei ca nun hruaitu ṭha bik cu na si. Keimah duhnak bang nung loin nangmah duhnak bang i nungmi si ka duh ee. Nun hruaitu ṭha bik na si. Ala thiang kan dihlak cu Bawipa thlua kan chuah piak seh. Hla thiang satu ngaitu kan dihlak caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih thar in thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Kan lung ai lawm. Pathian in kan dawt i kan Khrihfabu hi Pathian bia zong ka chim te lai i mi tampi nih tutan ah ka lungfiang ngaimi cu kan zumhmi ruangah hin mi tampi nih kan hai in kan khatter i mifim deuh mi tampi nih cun kan zumhmi kan doctrine ruang hin upatnak an kan pek. Cucu zakhat zakhat a fiangmi si. Kan zumhmi kan tlaihtleng kha thlahdorh awk a ṭhat lonak cu upatnak kan hmuhnak ding vawlei cung lawng a si lawng si loin vancung tiang kan kainak ding a si ee ti kha tutan ah biatak tein fiannak ka neihmi si. Lunglawmhnak tampi ka nei. Sile kan fanu Bawipa nih a thar in thluachuahnak pe ko seh. Bawipa na rem ti cun ka zong um thai te ko lai, um chim khawh zong si lo, rengkun zong an kir khawh si ko i a kal hrat le aw la zai cu online kan theih than te lai i phaisa hna zong kan kuat pah te lai cu kan lawm tuk ti nak kha sian lo a donghnak bik i tuzing kan fanu Besi hlasakmi a mipum he a donghnak bik hmuh bantuk zong a lawhmi hi ai pummi chuak chun te kan caah mi vanṭha kan si ti zong ka chim ka duh. Kan tlangtar lei kan lut lai i kan pale nih tampi an chim cang i keimah nih ka van chim ve lai i Paul nih Efesa mi hna sinah a ṭialmi in ka rel lai. Dal ruk caang 13 in ka thawk tuah lai. Cucaah atu hin a ti. Cucaah atu hin atu hin atu na kan pumh ni ri zing hin tin lak kan lak lai. Atu hin Pathian ralthuam kha i hruk u full stop. Atu ri bak te hin aw Pathian ralthuam kha i hruk u law i hruk bak ko u ti khi si. Philh hlah u. Cun cu ni ṭhalo kha a hung phan tikah zeiruang dah Pathian ralthuam cu hruk a hau, atu hin i hruk u law tiah a ti kan ti cun ni ṭhalo, caan ṭhalo, thawngpang ṭhalo, thihnak ṭhalo, zawtnak ṭhalo a ra lai. Ni ṭhalo a phanh lai caah si ding u a ti lo. Ralrin tein stay at home a ti lo. Meithal a put u a ti lo. Ralthuam, Pathian ralthuam kha i hruk u law. Pathian bia ṭha tuk. Hallelujah! Mate cu nan rel la aw, vu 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 te hrim hlah u. Ni dongh lei si. I hruk u. Pet ni ṭhalo a hung phanh tikah nan ral cu nan rak doh khawh lai i Ral a ra lai i zawtnak ral he zeidang ral he ngaihchiatnak ral he a ra lai i cu nan doh khawhnak ding ca cun aw nanmah thuam a ti lo, nan ral thuam a ti lo, Pathian ral thuam kha hruk u law nan doh khawh lai i a donghnak tiang nan i tuk hnu zongah nan hmun ah fek tein nan dir kho lai. Nan tei khawh lai ti lo, a donghnak tiang nan doh ah hin atu i nan umnak hmun te ah hin fek tein fawh nan dir kho lai hi ti khi chim duhmi si. Cang 14 ah cucaah tiin a thok i 13 ah cucaah timhcia tein dir u tiah ka hin a van ṭial ṭhan i invited comma phun in a van tuah. Ca an ṭialmi hin a sullam nei tuk le ka kha ka van ngol lai i hlei vei lei khin ka van ṭhial lai hlei riat te khan hi vialte hi thlacam bu tein tuah u law Pathian kha bawmhnak hal u. Thlarau nih an hruai hna ningin zeitik caan paoh ah thla cam u. Thla nan cam zong hin aw thlarau hruai ning tein cam u law a van pehmi te donghnak ka rel duhmi cu hi caah hin timhcia tein um zungzal u. Bawipa nih a biathiang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa nih kan dihlak ca bia thluachuahnak pe ko seh. Hi ruang hin timhcia tein um law hi ruangah a timi a cunglei i ṭialmi kha ka sermon ding cu si. Bible cu mata cun kan lung a piang ko seh. Keimah zong ka lawm tuk hi Bible te ka van rel khawh mi te cu ruat hmanh u. Mit phan lo zong in ka rel khawh. Mit phan lo zong in ka rel khawh thotho. Mithi pa nung ṭhan ti tluk in kai ruah. Pathian dawtnak a si, Bawipa nih a tuah khawh lomi um lo. Sibawi te hna fimnak hi Bawipa tluk dengmang an fim. A mit ṭha lomi ca lo cun nan thin phang hlah u law, Doctor Caw Su a nun ko le sibawi dang an nun ko cun nan mit a ṭawk kho ti lai lo ti tluk khin ka ruah keimah na cun a va sem ma si lo cu ka thei lo. Keimah ca i a ṭhat tuk ning ka tem ning khan kha cu bia fang cu kan van chim lai i hika hmun ah hin kan hnulei ah Rebekah pa nih a chim i timhcia te kan timi hin ralrin a herh e i manh cia a herh e tiah a ti. Timhcia tein kan timi fang he ai lo mi hi ralring tein um u ti khi ai lo nain timhcia te timi le ralring te timi hi a na ai dang. Cun a pathumnak ah cun timhcia tein um u, ralring tein um u ti ai lo i pathumnak ah cun daithlang in um hlah u ti kha ai lo fawn. Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Ca cun ai lo dih lungfiannak biahmaiṭhi pakhat inn saknak ding ca thilri timhcia tein um le kan sak ma cu timhcia te si. Ralring te timi cu mifir dami an lut lai tiah kutka hauka hna kan kul dih tawn hna kan theih. Ma cu ralring tein a si. Asinain taw kan theih ko nain daithlang in um hlah ti cu taw kalok kan theih ko nain hranh loin leng kan chuah tak cun an rak lut la le nai tim lo aw ti si ti lo na daithlang tuk a kan nu kan pa na daithlang tuk taw kalok um ko nain na rak hranh ta lo he cu na zoh ta lo he cu ṭha tein makha daithlan a si. Cucaah cun hika mun hin Jeremiah nih cun prophet Jeremiah nih cun daithlang sorry hika hmun hin phungthuk phungchimtu nih cun daithlan ruangah inn a zute a ti. Inn nan sak ko caan pheu an ci ko di in ci ko hmanh ah a daithlangmi inn cu zute thlarau in thiang thlarau an co ko thlarau inn an sak ko na nain a daithlangmi inn thlarau inn cu a zut dih lai i a rawk dih te lai tinak ka si. Nidong lei kan daithlang sual lai lo. Nihin ni caan a tim cia te timi nak in daithlang hlah u timi hi a ngan deuhmi si. Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Thlarau an nei cang zumhnak kan nei dih cang kan Khrihfabu tam u cu sihmanhsehlaw kan daithlan lai si cun a dongh tiang a fek te lai lo hi ti kha hi hmun in ka relmi he khan van chim chap ka duh. Cucaah cun dal ruk cang 14 cun atu ka relmi khan a cungah khan Pathian ralthuam a hruk law ti cang 13 a chim. Timhcia te umnak ding ca hin Paul nih fak tuk in a langhtermi cu Pathian ralthuam kha i hruk ko u ti khi si. Mah cu ralthuam cu chim hau cang. Na rel tiang lawng dongh a si cun a dih. Mah ralthuam cu thla kan cammi hi ma si maw? Kan a pumhmi hi ma si maw? Thawhlawm kan pekmi hi ma si maw? Kan laammi hi ma si maw? Khuangpi khuangte kan bekmi hi ma si maw? Mah ca cun hrilhfiah cu pe hau cu. Mithiang pawl nih mah ca na pumh vui khat pumh hi a hlawk tuk. Vui khat online i thawngṭha ngeih zong a hlawk tuk. Hallelujah! Ka van chim han lai, a tawinak tein ka van chim lai i hmaizarh zong ah ka peh te lai i cucaah cun ralring tein um u ti kha kan tlangpi cu si cang i hleiruk dalruk cang 14 cun timhcia tein dir u law a ti. Nan taisawm ca khan biatak kha i sawm u law ti number one ah Pathian ralthuam an kan cawnpiak. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Mah ralthuam ah hin angki le bawngbi hi ai khatmi hrukmi si. Mah cu a lai hin taisawm in an ṭhing i taisawm um lo cun angki le bawngbi thluan khi Tuluk kan ti la maw mah bantuk an hruk tawnmi ramdang mirang thuam in a thuammi khin a si i angki a zik tin an phui lo an ke an hrol angki an hruk le asinain cucu angki le bawngbi tin chim awk a ṭhat lo caah a lai ah Safredi hlaphuah bantukin atu i kan chimmi kha Khrihfabu a biapi tuk ko nain Jesuh tel lo na ngah lo. Inn a biapi tuk ko nain a kil lung tel lo a ngah lo. Cun nupi a zici tuk ko nain va Jesuh tel lo na ngah lo ee tiah vawlei bia he van bia he a komh cangmi si. Cu ta cun mah cu taisawm ca cun taisawm som u ti lei kha kan lawipi ding um lo. Zeidah kan sum lai? Biatak hi Khrihfa kan sinak ah Pathian ralthuam pakhatnak ah biatak hi kan pum ah kan hrem chih lai. Cu biatak cu zeidah si? Bawi Jesuh Khrih a biatak sinak, a Pathian sinak le a Pathian sinak le Alpha le Omega sinak hi zeitik hmanh ah kan Khrihfabu sinak inn kan saknak ah hin telh chih ding a si ti kha philh lo ding kan cah hna. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. Cucu kan theih ciami si. Cun a zici tuk a pahnihnak cun ṭang angki maka angki hin ṭang phaw her i a ti. Maka ṭang phaw ca hin e ti dinnak kha i benh u law dinnak kha i hruk u law Pathian ralthuam dawh si Pathian angki phundang kan chim cu Pathian angki hruk ning kha si. Cu ta na chim duhmi cu hika na lung hin dinnak timi cu phaw bantuk in hruk awk a ṭhat lo ca khan na thinlung in na ruahmi kha a ding lomi ruat hlah a dingmi ruahnak lawng kha keng law ma cu Pathian ralthuam si ti kha kan cah duhmi si. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Kha dinter Pathian ralthuam ka hruk cang lai dinter ko a ding lomi na ruahmi vialte kha a ding tein ruat. Na ṭang zawn hi na, na lungthin a umnak zawn te hi ding tein ruat. Na ruahnak a kawi ding zong kha dinter. Bawipa angki si Jesuh angki Pathian ralthuam. Zawtnak a ra lai, ral a ra lai, tlaihkhihnak a ra lai, hremnak a ra lai. Cu ca cun aw ka dinnak te naa hruk a si cun aw Bawipa na lei ṭang te lai. Tuzing online ngai mi mi van ṭha kan si, a ra chunmi te mi van ṭha kan si. Dinnak ka, ka lungthin a ding lomi ka dinter lai ti te kha lawipu si, lawipi u si. Ral kan teinak fo si te lai cu. Zawtnak hrik kan teinak si te lai cu. Hmurhu hau lo kan teinak si te lai cu. Meithal kan ṭih ṭih le kan kan teipiaknak a si te lai cu. Fak do in ka nolh lai. Hika i phaw, ṭang phaw, ṭang angki, ṭang a huaptu, na thinlung zawn te a huaptu hin Pathian angki cu dinnak a si. Hallelujah! Dinter chan ko u, a din lo hmanh dinter chan ko u. Ni dongh lei si hi ralthuam kan hruk lai. Kha pathumnak ahcun kedan ca e ti thawng ṭha chim a lo. A zi ci tuk mah te hi Pathian ralthuam kedan na na den ding ca hin e but kedan e leather suit e khairit kedan e ti khi si lo kedan ca ne thawng ṭha chim thathawh ngainak kha i den u law amak tuk bung hna cu Pathian ralthuam amak tuk. Thawngṭha chim ka lung a chuak tuk ti khi si lo. Ka van hrilhfiah lai. Thawngṭha chim hi lungthawh lo buin chim khawh a si nain ka lung a chuak tuk ti zong khi a si hlei lo. Thawngṭha chim hi keden caah Bawipa rian ṭuan hi i den u law a ti lo. Thawngṭha chim Pathian biachim thatho te i chimnak kha i den u law ti Pathian ralthuam. Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Ma cu nangmah na ruah na ruah i na lungchuakmi si loin Bible na rel na rel na rel i caang zeimawzat ka zawn te nih na lungthin an tongh tuk i midang sinah chim ding in Bawipa nih an pekmi thatho tha na thawhmi Pathian nih an pekmi sermon hmangin thathawhnak khi ka chim duhmi si. Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Thiah po a si lo. Thiah po le chim ka lung a chuak ti menmen a si lo. Pathian bia na rel na rel i meeting kan ṭhut i meeting kan lungton lomi ruang i kan lung chuahmi si lo. Hawi he kan sik ruang i kan lung a chuahmi si lo. Pathian bia na rel ruang i ti khi si. A caang te nih na lung an van cangh tuk mi te van chim na duhmi khi thatho tein tiah Bible na chimmi si. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. Pathian rianṭuan cu ca zong a zici tuk, upa ca a zici tuk. Cu thatho tein chimnak cu e kedenh bantukin a denh u law tiah a ṭial. A ṭha tuk aw. Ka rel deuh hin Pathian bia ṭhatmi hi ka lung he pem tuk. Hi timhcia tein timi tam tuk a kum in chim khawh a si. Kai lawm. Tlangkum dang kan tar tawn le tukum tluk in chim law chim law tiah ka rak ti lem hmanh ah a chim lomi kan tampi. Atu tiang hin chimmi online ka ngeih tikah ahohmanh nih an nan lung si lo. Nolh nan duh dih, nan nolh ṭhan cio te lai. Kan nu le zong nan nolh te lai, kan pa le zong nan nolh te lai. Keden kan timi keden si lo. A chim duhmi tak cu thawngṭha bia kan chim lai ah hin thatho tein kan tha thawh tuk Pathian mi na thathawhnak kan pek tuk si cun na chimmi kha a ngaitu caah thatho tein in ngaih lai a nung lai e ti ka chim duhmi si. Na thiammi si lo, na cawnmi si lo, na nawlei a si lo. Pathian bia kha na tha an thawhter ahcun mah nih khan mi tha va thawhter e timi kha Pathian ralthuam ca cun timhcia te cun ma cun si ding a si e ti. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Palinak ah cun zei kan ti lai? Phaw, ṭang phaw, ṭang benh ca si lo, ṭang ah na ṭang phaw ca si loin phaw timi vui vui vun in an tuahmi phawpi khi palek na tu in a put lengmang mi pi khi mi khi lu he ki he ca i khamnak ding ca i phaw ca khin e zumhnak khi ken zungzal u law ti. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. Kan zumhnak Jesuh Pathian Jesuh min tipilnak Thiang Thlarau conak hi a biapi tuk mi kan phaw taktak si. I ken nu ti lo i ken zungzal ko law tiah ti. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. Zumhnak a zici tuk, a zici tuk, zumhnak kong a zici tuk. Ruat tuah hmanh usih unau hna Khrihfabu hna. Phaw kan hmaika i kan chuan dih. Fei zong a kham i phaw nih cun kuan zong a kham i chai zong ṭolṭang zong a kham i lungcheh zong a kham i zei zong a kham khawh caah phaw hi zumhnak ah zumh nan zumhnak hi phaw ca hmanh center u law ni ni caan kan zumhnak kan zumhnak kan ti lengmang mi hi Pathian ralthuam ah ai telmi si. Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Nan thachia hlah seh, fek chinchin kan i tlaih lai. Palek nih meithal ralkap nih meithal ṭha an neih tuk ko bu in hlanlio holh in rifle an neih ko bu in brengkan an neih ko bu in phaw na put chih cu an meithal hlan dakaw phaw hmai an chuan cu. An meithal hmur par ah vainam an thlaih ko bu zongah phaw hi hmai an chon cu. Kan zumhnak pi hi kan hmaisuang si e. Hallelujah! Hallelujah! Mah cu hika Pathian ralthuam ah i ken u law tiah a ti. Cun Satan nih an a kah tikah cun e, cu nih cun a hmih khawh ko lai e. Cu phaw hmang te cun e, Satan raldohnak thuam si e ti. Panganak ah cun hika hmun ih hin zeidah ti kan ti cun luchin ca khamhnak he chin u law Pathian ralthuam. Kan luchin caah hika hmun ih hin cauk dang ah cun zei kan ti lai tangkhamo ti Kawl nih cun thiar luchin e a ti. Sullam a nei. A fek sawsawh ti si lo. Kan lu hi Khrih ca i a lu kan lu a si tiah biahmaiṭhi ka chim bantukin lu hi biapi tuk caah cycle le na cit tikah cycle lukhuh khuh law timi hi na lu ai khawn cun thi khawh si ee tinak khi si. Na ban a ki ahcun na nung kho rih. Na el a ki ahcun na nung kho rih, sibawi te nan peh khawh rih. Asinain na lu a ṭhi ahcun ee fawi te ah na nunnak a liam kho ee. Cu caan ven ding lakah na kut veng an ti lo, motor PK nih na liang he veng an ti lo, na angki zong veng an ti lo, na lu hi veng law tiah cycle upadi ah ai telmi si. Cucaah thiar luchin timi hi a sullam cu khamnak kan timi biafang ah khan zeidah um ṭhan kan ti si cun kan chim tawn bantukin Pathian a si kan zumhnak le sual ngaihchihnak le a min in ti chungah vailam an tahnak than chung an vuinak can ah ti chungah kan vuinak i ti ciocio hmanh si loin amah min tein ka min in tuah dih u law tiah ti tikah a min te kan vuinak kong le thawhṭhannak ti chungin kan chuah tikah ti in kan thiang ti sawh si loin a thiang thlarau kan cem kan cemnak mah pathum te kha khamnak caah khan ee a fekmi si ee a rawk kho ti lomi si ee zawtnak zong nih a hrawk kho ti lo ee meithal zong nih a hrawk kho ti lo ee thihnak zong nih a hrawk kho ti lo ee zungzal a hmunmi si ee ti kha a langhtermi si. Cucu Pathian ralthuam a si ee tiah Paul nih a chim. Hallelujah! A donghnak ah vainam meithal caah vainam caah zeidah nan i put lai? Pathian bia a si ee ti. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. Namtong bara nan i putmi can ah meithal nan i putmi can ah Pathian bia tu in chim ko law Pathian bia nih mah cun a ti. Pathian bia nih cun mah cun a ti. Pathian bia um ca ka zumh ko. Mi tampi nan zum lo, mi tampi nan zum ti biapi lo si lo. Pathian bia mah cun ai ṭial ca cun ka zumh ko ee ti hi biapi mi si kan vainam ṭha bik si. Hallelujah! Pathian bia nih mah cun a ti kan timi hi minung teinak kan an kan hman piak lo kan hman khawh lo hmanh ah Bawipa le vancungmi ca cun teinak a si ee ti. Pathian bia ṭha tuk. Pathian bia cingcing ṭha tuk. A ṭha tuk. A ṭhatmi hi nan fiang cio ko nain kai fian chin lengmang mi hi a zual tiin ka ruah. Cucaah cun cucu ralthuam cu i hruk u law tiah hika hmun ah kan van relmi khan ti. Cucaah atu hin thok u law Pathian ralthuam kha i hruk u. Ni ṭhalo kha a hung phan tikah nan ral kha nan doh khawh hna lai. Fek tein dir ko law tiah a timi a tang cang 18 i hi vialte hi thlacam bu tein tuah u law hi caah hin ee a cunglei tu i sapa thawn i a van relmi vialte kha hi caah hin ee timhcia tein um zungzal ko law tiah Baibal nih a timi si. Vawlei taksa timh ding a tampi nan theih dih ko. Sihmanhsehlaw a biapi tukmi hi ca hin timhcia tein um ko law tiah mithiang Paul nih kan cah. Tim cu ta cun kan hei tarmi khan cun ni ṭhalo ra lai timhcia tein um u ruah lo pi nan i rin lo karah Khrih a ra lai ti khi a chim duhmi si. Jesuh ratnak ding kan tonnak ding caan amah nih timhcia tein um u timi amah thuam in kan i thuam ta hau. Hallelujah! Thawngṭha bia chim ka duh tuk ee ka thiau law ti khi si lo. Pathian bia rel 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 law na relmi Bawipa na thlarau nih an pemhtermi biafang te kha thatho tein na tha an thawhter hnu i na chim ding kha keden ca den u law keden ca ci tuk keden lo in tu lio lo cha kha um khawh si lo zingzan zong keden den hau. Hling chunhnak zong ka phana ah ka hin din lo a phana hling na rak ka chunh le hling lung na ka do rua tiah ka ruah le ka zoh le ka hmu kho lo. A fak tuk ka ke fak tuk Rengkun ka va phanh tikah a saupi hnu ah vui hling hmanh amah cen taktak ka phana a chah ṭung le ma cu ka fapa ka chuahter ma ka rengkun cu ka hmuh le a hling hmanh cu rop nai sai lo thiar bantuk khin um he cen taktak ka si lema pakhat reng lo a rak ka pen dengmang ko ma kha ka den hla sala ka lo hrimhrim ding si cu ta ning ka den timi sawhsawh si lo thatho tein Pathian rian ṭuan thatho tein chairman ṭuan thatho tein solo sak thatho tein thawng bia chim thatho lungtho tein Pathian bia rel i Pathian bia nih a van kan canghtermi hla tampi kan sakmi lakah Pathian bia nih a van kan canghtermi a van kan phuahtermi a van kan canghtermi hla te kan van sak tikah ti khi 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 dawkaw ka chim duhmi si cu a dihlak tein thatho tein nan tuahmi hi kedan na si ee Pathian ralthuam ah Pathian kedan na si ee ti Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. A zici tuk tim kan hau hi aw tim lam cu kan hau hrimhrim cang hi. Zeitindah kan tim lai timi kan hngal lo. A tlangpi bik zei bantuk timnak lamnak vialte phundang kan chim cio te ko lai nain hika hmun ah vancung kan luh khawhnak ding caah Pathian ral thuam thuam dang um ti lo. Mah ka chimi pin in chap awk um ti lo. Angki a ke lei a ke lei kha nan ṭeter la ti zong aa ṭial ti lo. A ban dong kha nan bil la ti zong um lo. Mah vial kha si ko. Mah vial kha i cinken u, i lawipi sih, nan inn ceu va rel u. Keimah ka chimmi hna hmanh Bawipa nih an pemter deuh te hna seh. Hallelujah! Hallelujah. A biapi tuk, a biapi tuk. Mah cu kan thuam lo ahcun kum zeizat Pathian rian ka ṭuan kan timi zong sorry a phan te lai. Kum zeizat Khrihfa upa ka ṭuan timi zong sorry a phan te lai. I ngaihchihnak nih zei an kan phan te lai lo. Cucaah cun Pathian ralthuam ṭha tein hruk law timcia tein dir u, timcia tein dir u tiah a ti. Caang 14 in a ti. Caang 18 ahcun thlacam bu tein a cunglei vialte hi timhcia tein um zungzal ko law nan hnabei zong a ti zeitik hmanh ah dong hlah u. A bia te ai ṭialmi zeitik hmanh ah nan hnabei zong dong hlah u law cun Pathian mi hna ca thla cam zungzal u. A bia donghter. Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Zei ruang dah Pathian mi hna ca thla cam zungzal u a ti? Paul nih thla nan ka campiak, kan campiak hna ti tawnmi khi biadonghnak ka chim ka duhmi cu Pathian mi hna ca thla kan cam lo i Pathian mi hna nih Pathian bia ning lo kan mer si cun mipi a ngaitu cu nan dihlak te nan thi. Keimah nih a ning lo in Pathian bia kan hrilhfiah piakmi hna hi nan dihlak te nan thihnak si. Pathian mi hna ca thlacam a herh tuk. Hallelujah. Nan rianṭuan vialte ca thlacam a herh tuk ee philh hlah u. Timhcia tein mah vialte nangmah dawng nangmah pumpak nai timhpi nih hin Pathian rianṭuantu hna caan aw lungdong lo tein thla campiak hna aw ti khi si chih. A donghnak bik ah mah ti philh hlah u. Cucaan ka biadonghnak ah taksa in kan sawm ṭhan hna. Tuchun a rami ra zungzal ko. Pastor pension la ciami Pathian rian ṭuan ciami ra zungzal ko. Pathian biakinn kal duhnak lungthin fak tuk a neimi ra zungzal ko law thla zong cam zungzal ko law tiah kha ka biadonghnak bik ah Bawi Khrih min in cucu sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca kan i timhtuah khawhnak ding ca le Pathian angki, Pathian ralthuam, Pathian keden, Pathian phaw kan hruk khawhnak ding ca a mithiang Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lunglawmhnak tampi ka nei. Si, a ṭha tuk hringhran. Kan caan kan peh thluahmah hri ko hna la. Donghnak lei kan kal pah hna lai i zapi Pathian ṭihzahnak in kan zapi tein kan dir hna lai i thla number 165 kan sak hnu ah Reverend Van Ṭha Cung thlacam thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai. G. Bawipa cu a rung ṭum ṭhan lai, timhcia in um tuah u. Bawipa cu a rung ṭum ṭhan lai, timhcia in um tuah u. Sunparnak in a rung ṭum lai, timhcia in um tuah u. A Thla kan cam lai. Kan nunnak ah Alpha, Omega, a hramthawknak le donghnak sami kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih na dawtnak, zaangfahnak le velngeihnak na Thiang Thlarau umpi ṭhit hruainak lam na thluachuahnak cu tuzing ni tlang thiang ah ra in nangmah an thangṭhatmi hna si hna seh. Online in hmunkip kakip in na bia i hrawmmi zumtu na fale kan dihlak cungah atu in zungzal tiang dongcat lo kan Bawipa Jesuh Khrih min hmun caam cin ko seh. Amen. Bawipa nih thluachuahnak pe cio hna seh.